Wawazifumu lero ndabwera ndi update yokhuzana ndi nkhani ya Justin. Mammawa ndinabwera ndi nkhani yokhuzana ndi Justin Nyamata amene wagwiriridwa uja ndi atsikana atatu. Kwa anthu amene simunaonere video imeneyo, tatsikani musimu mungayionere video imeneyi. Justin panopa akuoneka kuti wabalalika ndi mmene tikumuonera, koma chachikulu chimene tamuwuza ndichi, usapite ku polisi ukatsegule mlandu. Inkozita yani zimene mupanga papa mungopita kwa abusa akakupempherereni ndi zimene tamuwuza. Ndiye ndifunanso ndilangizeko achinyamata ena ake akuluakulu. Munthu akafuna kupangani chipongwe amapasani zabwino zoyamba, amakudyetserani chimodzimodzi. Inuyo kwanu nkhuku mumayidyetsera ndi cholinga choti tsiku lina lake muzayipha. Chimodzimodzinso anthuwa amabwera kwa inu mumapasani zinthu ndi cholinga chakuti tsiku lina lake ndizampanga chipongwe. Ndi ena amapangani pompopompo ngati Justin zinali za tsiku limodzi, anamwesa mowa zotsatira zake ampanga chipongwe. Choti muziwe ndichi, chikondi chimafuna ndrama, koma ndrama simafuna chikondi. Ndiye iweyo umakhala ndi maganizo awa, munthu amene ndi wa ndalama, mwina wandikonda izi ndizi, osaziwa zoti afuna kugwiritsa ntchito, chifukwa chakuti ndrama simafuna chikondi, ndi chikondi chimene chimafuna ndrama. Udye uvale izi ndizi ndi chikondi, koma ndrama simafuna chikondi. Kani muziona anthu ambiri olemera azikazi ndi amene amanyemberera, osati iwowo kunyemberera azikazi. Osakonda ndalama kuposa moyo wanu, ndikukamba zimenezo teire. Nthawi zina zake kumavomereza kuti ineyo ndikhale ndi zochepa zimene ndili nazo. Akabwera munthu kuonesana mtima chikondi, muziwe zoti afuna china chake kwa inu. Palibe munthu amene anampasako chinthu mnzake chaulere, palibe. Ndi ngati munthu abwera kwa iwe zopasa chinthu, akuziwa zoti iwe ndi waphindu munjira ina yake kwa iyeyo. Ndi palibe munthu amene anakupasako chinthu chaulere. Zosatheka. Akuluakulu khalani osamala munchina chilichonse chimene mupanga, kuti usagwe m'mavuto. Ukuyenera ukhale ndi timing, ukuyenera ukhale munthu ochenjera komanso ozimana. Koma ukafuna izi ndilenge zotsatira zake ugwa nazo m'mavuto.